ndifuna singatshonelwa lilanga. Ndifuna sifike kanye apha ekugqibeleni. Bokubana ndisiva kusithiwa ulahlile embuthweni kwaqala mandiconfirme into yokokubana ingabe njalo na into yokubana are you no longer a member of the ANC? I'm no longer a member of the ANC. I'm the member of MKP. And I've recently joined after a long time considering what to do. But there were just reasons. It's because I want to be something to ANC. But because I've just seen there's lots of arrogance, disrespect, where you can raise your hand from 7 p.m. until 9 a.m. ungakhonjwa. Uske kuhlekiswe nje ngawe. Yeah. Kandifuneke ukubulisa ngokusesikweni ngaphandle kokubana ndikubulise phambi koMzantsi Afrika. Ndilapha ephondweni le-Eastern Cape. Ndiyafuna ke uthi ndibiziwe nangona ndizibizile nje. Masiqale kwi-introductions. Mna ndinguSithembele David Platter. Platter. Yes. Ohlala apha edolophini eCofimvaba. Kulo masipala busawukazi uba intsika yethu ngoku oyivuyisile mina. Vuyisile mina? Oh. Ngokusesikweni. Ngoba ndandike ndava nje amarhe athi intsika yethu ingatshintsha ibe ivuyisile mina. It has been gazetted phaa kuDecember. Oh wow. Hayi mna ndonke ndiphoso yiloo nto. Ndifuna ke siye kanyapho kufele khona ithole ngoba into endizise apha ngumdlo omkhulu wokubana ndive into yokubana njengomuntu ohlonitshiweyo andizoyifunda ngokwami ibhayo yakho. Njengomuntu ohlonitshiweyo owaziwayo kumbutho lo usikhokhele we-ANC. Xa ndisiva kuthiwa kulahle nawe ndifuna undithathe through mhlambi undiqale undazise ukubana ungubani kwi-ANC usuka phi ne-ANC sesifikela nje kule point sikuyo. ANC ndibe active kwi-ANC ingekavulwa umlomo. Lela xesha ibibhenishiwe. Ndifike eCofimvaba ngo-1981. Ndizomanage i-wholesale. Active ke kuba phaa ko-76 I was already active ndifunda eCala. 76? Yes, ndifunda eCala High 1976. Ithe ke ivulwa umlomo i-ANC sabe sekudala si-active noSkhelenge abangasekhoyo, may his soul rest in peace. Sa-active kakhulu yavula umlomo phaa kwi-90s. And then yabe kukho i-ANC Ngcobo region engabikho iKomani Christian engekabikho iseyiNgcobo region edibanisa iMaclear neYuki neNgcobo neCala. Sure. So chairperson FD Xasa, I was the member of the REC then. REC since ombunyaka? It was 2000. 2000. Yes, from 1995. Ivulwe umlomo 1990 I was REC and then we moved to Queenstown region. Eyayikade simele. Okay. Thina saservice leli cala lingasemthatha. Yonke i-region isikakhulu sasikweli cala lasemthatha li-OR ngoku. So I moved ke to iChrisani. Even ndandi-active ka-branchini kakhulu apho ixesha elininzi. Apha eCofimvaba. eCofimvaba. Phaa 1995 ANC requested me uba ndibe yimeya. Yandicela ngexesha elide ndifuna ukwazi what are they seeing in me. Bazitsho ke izizathu. I accepted ke ngelo xesha bengekho mali mos. It was 500 rand ngenyanga. Ngomphunyaka 90. I started 1995 ngelo xesha le-TLCs. Transitional Local Government 1995 nangumeya usukela ngoko. Just to recap and understand. Ube kwi-REC ye-ANC kweli cala since from 1990
from 1992 Yes. until sayotsho ke ngoku 2000 kwakho le amalgamation ye-regions ke ngoku Chris. yayikhristiani also athiwa ke ngoyikomane region. Okay. So ngelo xesha ke sele ndingumeya 2000 kwazovela eli gama lentsika yethu lithiwa ngabantu bonke kubekwa amagama amaninzi. Then kwangabikho mali kwamasipala, but it was just a passion yothanda abantu. Yes, yes. Laa bhaki yam i-Colt I bought it 2003. Umasipala wangabi namali. Ixesha le-transition umasipala had only 350 rand ebhankini, savings book. Umasipala. Umasipala we-TLC xa ndandiqhuba iinkomo ndizisesigidi mna ngokwam because ndandibona i-revenue ehamba edolophini. So 2000 ke ngoku kwakho le name new name yentsika yethu yethu yangabantu befaka amagama amaninzi kwaphuma eli lithi intsika yethu unanimously. Aqalisa ke ngoku uba ngusodolophu wentsika yethu iquka zonke ezilali zasentsuka yethu. Ngelaa xesha ke sasima kufutshane esibhedlele eLady Frere, sisima 10 kilometers edutywa. Iwards zaziyi-26, there were 42 councillors. Ungumeya Ndingumeya wentsika yethu. wentsika yethu. Even before ubekho le nto ithi Chrisan. Even before kubekho le nto ithi Christian. So uthi iidolophu zakho beziincluda Tsomo, Xofimvaba, Cala. Ibitsomo Xofimvaba part of rural areas zaseCala, zaseLady Frere, zaseDutywa nezinye ezi zingapha ngoku eStetera. Alright. Alright. Hey. Ibonakala ityebe kakhulu i-portfolio yakho apha embuthweni. Mna ke eyona interest ndifuna ufika apha ekugqibeleni. Ndiyacinga ke kwaba kubizwa isename yakho akho mntu walapha kweli cala lethu le-Eastern Cape ongaze ungakwazi. Ukwaziswa kokumkani ubuyele ekhaya apha eXofimvaba. Qala nqa unyathela eXofimvaba yayindimo Elisha Makhedi from Lady Frere with AK-47 kusekwi-border gates ke ngelo xesha. Risking qha kuba imoto yam yayisaziwa kakhulu imoto ekuthiwa the animal yayidlula nje kwezi borders because ayisaziwa uba inomculo ogqamisayo. Isaziwa kakhulu yayivele idlule nje. Ndifuna singatshonelwa lilanga. Ndifuna sifike kanye apha ekugqibeleni. Bokubana ndisiva kusithiwa ulahlile embuthweni kwaqala mandiconfirme into yokokubana ingabe njalo na into yokubana are you no longer a member of the ANC? I'm no longer a member of the ANC. I'm the member of MKP. And I've recently joined after a long time considering what to do. But there were just reasons. Kange kube it's because I want to be something kwi-ANC. But because I've just seen there's lots of arrogance, disrespect, where you can raise your hand from 7 p.m. until 9 a.m. ungakhonjwa. Uske kuhlekiswe nje ngawe. Ufuna ucontributor kwinto ze-ANC. I-ANC mos has been a long time ingumbutho we-deliberations, discussions, robust discussions. Nivumelane ningavumelani kodwa inxaxheba le uyinikiwe yokuthetha. So ndabona uba it's yintlekisa mostly. Kaba I remember that day night i-branch general meeting epase ingazange yahlala. Sabona seyivele lithule house bepasini ibepostponiwe. Uthetha nge-branches. Nge-branch osuka kuyo apha entsika yethu. I know yiloo nto izandla sam azange samkeleke uba singapha because I was going to ask ipasa njani into engahlelanga.
bese ibimisiwe sikhona sekuthiwa seyivele lithuli. So I raised my hand and then I decided If you were to be comfortably conversing, because you're taking me through akho nto ndiyaziyo ncam ngepolitika andazi nix, ndiyayiva le nto yokubana kukhona ii-branches ezivele zithi kubekho ii-disputes khalwa ngee-disputes then kubuywe eluthuli house kusithiwa le ipasile lena ayiqualified, disqualified, ezo nto. Count take me through ubana kwenzeka ntoni kanye kwezi branches. Mandikwenzela umzekelo ngeyami ward 8 baxabana apha entsika yethu apha eTsomo, baxabana ayahlala tu, abanye bathi abazuza bahlala elogcuntswana, kwangathi ke ngoku elogcuntswana lilo eli liye lapasa. Eza members beziphayana zizo eziye za-acceptable, otherwise the rest of i-membership yala branch was rejected because cabe kube kwicala elithile. Kwenzeka ntoni kanye? nole yethu ibranch yayizawuhlala ngalo cawa. Sathi saqokelela abantu ke uba sikholelwa kule nto uba abantu babe khona physical. Kwathiwa no imisiwe because kubuleyithanyana kwakula maxesha. Satshintsha ke kwathiwa ibekelwe usuku oluthile elungomvulo. We then convene ngomvulo. Saxoxa kwabethuthu. Umuntu obalayo engafuni uxela uba amanani athini, yangumnqa nje engafuni usixela uba amanani athini kwaba bantu bebephakanyiswe as leaders. Sanqama ngothu sagoduka senze i-appeal Uthiwa sekuseni. esekuseni. Yabuya i-appeal isithi mayiqalelwe kuba kwakungamelanga uba ngothu saxoxa, kumele uba ngo-9 yavala. Sareconvene, sithe xa sareconvenwa kwakhona kwabuya into ethi ibranch yapasa. So ibranch iye yahlala, uhlala okwi-BGM. I-BGM izohlala kwigame yesibini selipasile, ingazange yahlala. First time ngoku nize niphume ngo-2 ibiyi-BGM le benihleli phaa, Ibiyi-BGM but kwacaba ihleli rongo kuba iphume ngo-2 bekufanele uba iphume ngo-9. Yes. Okanye ngenxa ye-disputes ebeziphaa phakathi. Amanani. Yes. Bacaba mayichithwe because lo mntu ubalayo akafuni usixelela luthunyiweyo uba ubani A ufumana ivoti ezinga, B ufumana ivoti ezinga. Usikabane sithi qash. Bacaba hey sithi hayi iyaqala ukwenzeka le nto kwi-ANC. Yaphuma i-meeting. We appealed kwathiwa mayiphinde iqalelwe. Okay. Le day ke izowuqalelwa sekuphuma ii-results ezisuka elithuli ithi ngalaa Sunday sayimisiwe ipasile, yapasa. So bakhona abathubelezisileyo bayisa leya as the legitimate meeting. Kuqokelelwe ii-IDs kungekho bantu. Kwakhona bahlala bona bonyula i-leadership. Yapasa yabuya seyivela kumbaluli isithi ibranch yahlala nge-11. Qha ilishwa uba i-date would not change yona le yokumiswa. Ileta le imisayo kanene isuka phi yona? Le ithi ibirongo la meeting altogether. Isuke ephondweni. Ithi mayichithwe la meeting, la BGM mayiphindwe mayimiswe. Then yona i-NEC Luthuli House is saying ipasile. Wow, I think just by that summary you've just summarized exactly what has been happening to most of your wards kwezi regions different as lapha e-Eastern Cape. Ile nto ibangele nalaa nto ibisenzeka ye-conference. Laa nto angabikho Ingabikho conference. to this day. Yeah, but we could not appeal again thina. Sakhe saqamba siyiyeke le nto because we'll keep on bengathi sisizitushi because iyaziwa le nto branch never set and i-region knew that it never set. Apha ke sizodiscussa wena sorry madam uzawujika left dilapho uzawubona iibhaki eziyi-2 you'll see me. Xoxola about that. So now I'm the member of the MKP. For as such a veteran, I see you as a veteran ku-ANC iminyaka emingaka uyimember ye-ANC to finally join what did it take?
Le decision ufike njani kuyo yokubana uye uwelele kwi-MKP? Ibingekho lula le decision. Because xa usoke waseva kwezi-structures ezingaka naseburhulumenteni ndaseva naseChrisan, kwa-finance ndaseva nakwa-infrastructure. Because kulapho imali kwathiwa mandiyoseva khona ukwenzela into yoba i-service delivery ihambe. And it was only then for the first time that the ANC could have a 3 million in the bank. Ngelaa xesha bendiseva apha ndincedisa i-fundraising. Ubungu-treasury kwi-REC. I was assisting with treasury, but mna ndikwa-infrastructure because i-donation besenziwa kwi-account ye-ANC, not to an individual. The photo ye-ANC linopresident abayi-12 eyenziwe phaa kulaa ndawo yamatye eKomani, Crankshaw. Yahlala phaa kwiphondo lingakwazi uyikhulula iyi-20,000. Yazokhululwa sithi thina siyi-region. After 3 years yayenzela i-100 years. Sayikhulula senze i-fundraising yayo, sayikhulula i-10,000 cash. Senze i-fundraising, we sold it for 250,000. The-president wayekhona uRamaphosa. Abantu could not believe. Xa ithengwa ngunokontraka nge-240,000. I want to get to wena ke njengoba sewukwi-MK ngoku. Ujoyina i-MK unembono ethini, ngoba ndicinga ubana ujoyina kuba ufuna utshintsho apha. Ndifuna ukwenza utshintsho. I've got a passion yabantu. Akhona enye ilali endingaziwa kuyo. Because I've got a passion yabantu, and eyona challenge enkulu yi-denial yabantu abaseburhulumenteni, ingakumbi kwi-local government, kwizinto ezingahambi kakuhle. Besekudala ntyatyatywa as an MK member ngenxa yomasipala uthi ndimbuza difficult questions aba bantu badeployiweyo, because mna always read audit report, annual report, specifics. Andimthethi ke unomgogwana ndibe ndisithi ndithetha ulwimi, raising critical issues eziraiswa ngu-AG, kodwa hayi uPlatin noba yi-MK. Ndithi kaloku we have got to ask abantu abaseburhulumenteni, if bathi lilithu sizawubabona ngelo xesha xa bengaridi. I've told even iMayor yaseChrisan that I read 266 pages when ndimqala apha eTsoma kule draft budget ye-annual report. But to my surprise wathi yena xa ekegqitha. Umeya we-district. Wathi xa ekegqitha akanalo ixesha ebefunda ne-audit report, ujonga ubheka ephondweni esitsho phakathi kwabantu. Because I was asking him about irregular expenditure, fruitless, wasteful, OSHA kwe-VAT, and the city they are managing nala project yaseTsoma, that they are appointing incapable people. The project had to end up from 48 ibiyotsho 220. Which project is that? That is the project I had inquired about. Ndawangazeliswa bakhawuleza bayispina baveza the purification project, but it's 80% complete. Baveza a totally different project instead of le yesuwa, ingaselalini yam le yesuwa. It's been there since early 2000s. Iqale ngo-2017, 2016 la project. Ukwakhiwa kwamadam. Ukwakhiwa kwamadam. Then it was 48 because I million at the time. was asking them ba ithina lento karhulumente oyiswe omnye uzwe athi omnye ndizawufaka ubani Iqale le project oyiswe nobani. Le project i-48 million. Yes, Ayagqitywa. ya-extend. Yanikezwa enye ibhajethi engakanani? Yanikezwa enye today is about 120 million. So la I-third contractor le phaa. La project kwakufanele uba yi-60 for mali.
48 million. by 48 million. Yes, It's now ended up to being 100 and something million. because akho 126 mntu million. ude ayigqibe. Uthini ke ngabantu aba, because into abandifollowishe up on that, ngabantu aba bakhalayo bathi ezi contract bayafika oonocontract babasebenzise bangababhatali bahambe. Fortunately, I'm the chairperson of Contractors Forum. We asked Lende yoba abantu steering committee has never been paid. General workers have never been paid. SMMEs were never paid, and Chris and promised to pay them. Bathi xa sebefuna ukuba besithi bazobabhatala bazawuba irregular expenditure. I asked uba iphi retention yala msebenzi. Iba 10%, bakhona retention. Kwacaba retention aba bangagqibanga bathi nikwa nezo retention. There's no money. Imali yaphi? Okay, let's masiye straight get to MK. What are the plans? Uphi ngoku ku-MK? Are you at a region? Ulidisha phi? Because kwi-MK I'm at the second branch level. Yes. Ndixhomekeke kubantu be-MK, although they said they've been hunting for somebody who can be a face kumasipala wasentsika yethu. And bathi hayi bamfumene umuntu looking at the experience. Sure. So I'm not aggrieved the ANC, but I've got the passion. Ndizoyiqalisa apho sasiyeke khona, because we did a lot ngela xesha. Sishikele zinyanga mhlambi 5 months before sivote. What is the plan? No, abantu bavile uba I've left ANC. They are very excited. Bonke abantu bezilali abanye bathumela messages, congratulations. Thina sifuna inkqubela phambili. We are sick and tired ngabantu abathetha unothanda. I've been introduced kwinkosi eQamata as zonke zase-Western Timberland. They were very much excited because into esesiyibona ngoku, ndimke mna entsika yethu imihlaba icandwa in a decent way. That abantu mabathi sifuna amanxiwa, basubmit IDs, uceba babe more involved nenkosi. Umasipala yena abiza abelimi kuqandwe official. So not le nto ubona sekuqwengwa nje imihlaba iyathengiswa kumntu othengisayo, akho order. So sifuna apho sasiyeke khona siqalise. Xa sivala singathi, I want to ask you this direct question. Thina bantu bavotayo silandela iinkokheli ngokubana sikholelwa kuzo, mhlawumbi khe sazibona zisenza. Ucinga with lo mbutho ujoyinileyo ukhona utshintsho ozawuza nalo, ubathembisa ntoni abantu balapha entsika yethu, abantu baseTsomo Cofa Mvaba? Ubaba masithi siya eluvotweni and abantu babona ubuso bakho bayakwazi, qha babhidwa yile nto ke ngoku yalo mkhondo bazi i-ANC. Uthini kubo? I-service delivery yeyona first priority. That abantu must drink amanzi acocekileyo kubekho indlela, because imigaqo inqabile, iimoto zixhaphakile zininzi. Le nto yengqesho irregular izawuphela yona, because sendiyiqaphela uba kwakwamasipala abantwana abaninzi abasebenzayo ngaboceba nee-officials. We need to deal with it decisively ke leyo into. I-corruption yenye yezinto that we should fight. Imali ye-MIG must circulate around intsika yethu. Oonokontraka balapha bayiva ngembali uba bekwi-54 million. Xhanyulwa zii-contractors ooBloemfontein, Natal, Gauteng. Ezalapha zihleli. Umuntu abe ngu-grade 1 for 15 years zangafumane nix. So I had a meeting nomasipala recently looking kwento ze-procurement. Also zafumanisa uba usebenzisa a wrong old procurement system ibikade ikhwirishwa.
So abantu bethu were not benefiting, they must benefit. And le nto ine-irrigation scheme ezafacum ngelaa xesha bendilapha they were active irrigation schemes ezigaba agriculture. zezika-agriculture. Imali ibifakwa phaa isafakwa mali because umasipala does not care. Laa project yendlela yetha engaphaya yayiqalwe ngelaa xesha ndandikhona. imathole iseneza lali zokhuza and it was approved. R392. Yes, uba yalahleka phi ngeli xesha ndimkile mna ndiyeke 2011 entsika yethu. Iapproviwe sele kuthiwa kufakwe ii-pins but I left. Abangenayo never followed up. Like ngale ndlela ifana indlela ingena eSt Marks memele iphuma apha esibhedlele. Kanjani ukhona umbuzo obaleke gqithi uzawuhandlisha njani aba balawula ngegqudu kuba kaloku i-ANC still has a stronghold apha sizuyibaleka leyo. How are you going to handle iinkokheli ezi sizibonayo zilawula ngegqudu apha? How are you going to deal, because you are likely to get into the council, but uzawusebenzisana njani nawo abakhokhele ngoku babonakala abakhokhele ngegqudu? Ilishwa leli imali ayo ye-ANC. Imali isuka ku-National Treasury zirhafu zabantu nezam zipha. Le yokuba belawula ngegqudu yile izawubenza batshone phantsi kwebhasi because kwamasipala kuza kwenziwa izinto according to law, not according to uba kuphethe i-ANC uba ifumene loo lakhi yoba ibe nemeya this time around. Because ngoku akujongwa mthetho, kwenziwa nje. Things are going to be done according to book. Imali is going to go kwindawo ezifaneleyo. Kakhulu ngexesha all the best with the local elections apha entsika yethu. Thank you, brother. Sharp. Thank you.